Assalamu alaikum. Délégué, mjimlisa atelier usiku wa leo, ikao leo mfumoraru wa za tarehi 19, randza ridjuwe makswada ya atelier ya leo inu. Marahaba mendji wa wananyasi ma journaliste. Uhakika hama ina mna wazamba, leo rimparani pvanu, ili ridje rimwoneseni ukaya ribuwa mkontsi hau shiwanda sha uhusu msomo ukao ngambao ma parajuriste. Msomo uwo udja utriye nvu eze mbwana pvokao ngariziwanao nizo, na ndeze mbwana pvokao zahusu ezitrendwa za kifujari pvokao ngazifanyiwao harumwa wanatiti, reka mndru mshe, reka mndru mme, zitrendwa izo ngazidjiriyo, nana owandru wazade pvokao ngwahundrao traitement pvokao kazitsubidi. Ngizo kinyume ne sharia mshindzi. Donc, apvo ngeye usiku wa leo, rihundru msaada wahe Croix-Rouge Française, nane Croissant-Rouge Comorien, ili ridje riwonese, risomese eze taratibu za kimahakama. Yeka zitrendwa hama nda zinu zidjiri, wadjiprésenter harumwa ze service d'écoute, e ngwadjo ufanya. Donc, wandru wao ngwadjo udja wa appuyer e service d'écoute harumwa ndrongoo za kimahakama. Waliho des procédures, waliho des taratibu ye namna dossier idjo montewa, uka ngaridjuwao uka ndrongoo za kimahakama zinu ndrongoo sensible, yomkinishiha wandru watriye dossier, wandru wende pvo kaya pvala ngapvo vice de forme, pvala ngapvo vice de fond, djau na djau, ze ndrongoo izo, izo mkinishiha. Donc, apvo nge wandru wanu ngwadjo wahundru msomo unu harumwa ntsihu ntsanu, eka Mwenyezi Mungu apvendze, wena ntsihu sita, waonesiwa e namna eka zidjiri hama nda zinu, eka wasulu mahakama ngwadjo ufanyaje, e namna e dossier idjo ufanyiwa, ngedjo ufanyiwaje, eze procédures za utsongeza ze ndrongoo zende haraka, e ngazidjo ufanyaje. Donc, uwo msomo muhimu, wakao e mbwana inu ngamdjuwao ukaya, hama nde namna e raisi wahe jumhuri, Al-Imam Al-Ghazali, yaonesa ukaya ze ndrongoo zinu ngebidi rwane nizo, ezitrendwa hama nda zinu zitsifanyishihe, ika haki, sisi wandru waheze haki za kibinadamu, haswa nde délégation, ritsaha msaada unu harumwa e mapartenaire wahatru, Mwenyezi Mungu hadjaaliya wadjibu e mahutadjio yanu, ngariwashukuriyao, ngariwapvesho marahaba, na uonesa ukaya pvanu ze ndrongoo zinu, inu ndrongoo ya faida yahatru sontsi pia. Yapvo wandru wa mahakama ngwadjuwao ze ndrongoo zinu, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, haina itrendwa shidjo fanyishiha, shihundre ye hukuma ya lazimu, ili zitsidjo djiri tsena, au kaya, eka ze ndrongoo zinu zidjiri, yapvo ngasi harumwa tabu yahatru sontsi pia. Apvo ngeye, o munasaba wa mkontsi unu, o munasaba wa msomo unu, wandru ngwadjo uhundra e manufaa, eka Mwenyezi Mungu apvendze, ili wandru waelewe ukaya pvanu apvaha, ze ndrongoo zitrilwa djitihadi, zitrilwa nvu, ba hata ngapvo wandru wakao wasomesiwa e namna ya undjia harumwa ndrongoo za kimahakama, ili koni mndru ukao she itrendwa shinu shimdjiriya, yahundre haki yahahe. Apvo nge ngamdjo renge bahati inu, nifereshe ye sirikali, haswa nde mhuu wahe daula, nirudi nimwoneseni ukaya, ngasina muda pvanu rangu 2022, rihundru ukaya ezitrendwa zinu za kifujari zinu, ngazendo nosiha. Rika harumwa nukutwa ya 29 harumwa 100, apvaha ngaridjihundrao harumwa nukutwa 2, yapvo ndo ukaya djitihadi ngilazimu riendjeze, inde mana yapvo kao e miadi inu rirenga harumwa e communauté internationale, rirenge harumwa Komori ukaya ngaridjo wana neze ndrongoo zinu, inde mana ya msomo unu wafanyishiha, unu ndo héritage. Bien sûr, ngedjo fanyishiha harumwa ezisiwa ra Mwali, ra Ndzuwani, harumwa ze ntsihu zidjao. Assalamu alaikum. Hello, directeur. Monsieur le délégué, on vient d'assister à un atelier financé par l'Union européenne pour divers secteurs, que ce soit Croix-Rouge français et Croix-Rouge comorien. Déjà, on aimerait savoir l'objectif de cet atelier. Merci beaucoup de votre arrivée ici au Héritage, à cet atelier, certainement. Ça entre dans le cadre de renforcement des capacités de nos services d'écoute. Il va, bien sûr, le bénéfice de cette formation, il va nous permettre de recruter des parajuristes pour appuyer les services d'écoute, surtout en termes de procédures judiciaires et juridiques. Donc, nous avons eu le soutien financier de la Croissant-Rouge française et de Croissant-Rouge comorien pour appuyer la délégation générale aux droits de l'homme pour cette formation qui va durer au moins 5 jours. Cinq. Aujourd'hui, nous avons lancé cette formation. C'est une initiative qui consiste à renforcer les capacités des services d'écoute et pour faciliter les procédures judiciaires et juridiques. Donc, comme vous le connaissez très bien, ce combat, c'est un combat national, c'est un combat pour nous tous, pour lutter contre les agressions sexuelles, pour les mineurs et pour les femmes qui ne cessent de subir des atrocités indignes. Donc, j'en profite pour vous rendre hommage au gouvernement, bien sûr, et tous les acteurs qui interviennent dans ce processus, parce que nous avons constaté que depuis 2012, nous avons eu une chute vertigineuse des cas des agressions. À passer de 29% en 2012, aujourd'hui nous sommes à 2,3% des cas. Donc c'est un encouragement, c'est une motivation suprême pour que nous continuions ce combat jusqu'à arriver au zéro cas, comme ça a été prôné par le président de la République. Certainement, je tiens à cette occasion pour rendre hommage à notre ancien ministre, Djaï Ahmada Chafi, qui n'a ménagé aucun effort pour que nous continuions ces efforts. Certainement, à l'arrivée du nouveau ministre, il s'est souscrit pour que le combat continue, pour que nous continuions à lutter contre ça. Avant de finir mon intervention, certainement, il m'est agréable de remercier à nos partenaires, notamment l'Union européenne qui est parmi les bailleurs, la Croissant Rouge comorienne et la Croix-Rouge française, que nous continuons et nous plaidons pour que ce combat continue et l'appui pour que nous continuions à faire régresser ces écarts qui est insupportable et qui est indigne de notre coutume et au niveau de la communauté internationale. Donc, je vous remercie. Merci beaucoup.